Sidadaun sira ne'ebé uza média sosiál tenke ho objetivu ne'ebé loos. Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Gabinete SECOMS, Osório Almeida, iha salaun Delta Nova Dili, kinta-feira, loron 10 fulan Novembru, tinan 2022. Nia dehan, públiku bele uza média sosiál, maibé presiza atualiza informasaun ne'ebé atuál ho lalais husi kualkér asuntu no kualkér atividades no objetivu pozitivu. Iha kontestu ida-ne'e, ita atu ko'alia katak era globalizasaun, iha kontestu média nian, média barak iha ne'e katak públiku uza internet ka medsos oinsá atu publika informasaun atuál no lalais. Iha kualkér asuntu, iha kualkér atividade. Reportajen Prisca Sara, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.